Syalom, horas di hita sude huria HKBP, songon au na margoar Embron Tampubolon, ima naeng manjahahon Almanak HKBP ganup ari di bagasan taon 2025. Tepat hari ini, di bagasan sadari on, ima di ari Rabu, tanggal 26 Maret 2025. Adong ma dison ayat na sijahaon dohot lagu na siendeonta di bagasan sadari on. Parjolo hita tu ayat na sijahaon, ima na sian Poda 16 ayat 2. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Saluhut dalan ni baoa pita do di rohana, alai Jahowa do mangantan angka tondi. Terjemahan bahasa Indonesia, Amsal 16 ayat 2. Segala jalan orang adalah bersih menurut pandangannya sendiri, tetapi Tuhanlah yang menguji hati. Ima sahatna ayat na sijahaonta di bagasan sadari on. Lanjut ma hita tu lagu na siendeon, ima na sian Buku Ende nomor 171 ayat 1. Tandai ma Au. Taendehon ma. Ayat 1. Tandai ma Au, sungkapi ma dohot rohangku. Uji ma Au, pamanat uhum ma dalanku. Olo ditanda Ho Au Debata. Ima sahatna lagu na siendeonta di bagasan sadari on. Nga tajahahon nangkin ayat sijahaon dohot lagu na siendeon di Almanak HKBP ganup ari, to arian di bagasan ari Rabu, tanggal 26 Maret 2025. Tetap dukung dan support channel YouTube saya dan media sosial saya, like, komen, dan subscribe. Mohon bantuannya untuk dukungan kepada saya. Dan saya Embron Tampubolon, lumpuh layu, abang beradik tidak bisa berjalan, sudah 11 tahun.